Rydym am wynebu pwysau ariannol oherwydd materion y tu allan i'n rheolaeth. Mae ein costau wedi cynyddu flwyddyn ar ôl blwyddyn, ond nid yw'r cyllid a gawn gan Lywodraeth Cymru wedi cynyddu i'r un lefel. Rydym hefyd yn gweld cynnydd yn y galw am ein gwasanaethau fel digartrefedd, gwasanaethau plant a gwasanaethau i oedolion. Mae angen llawer o fuddsoddiad ar ysgolion, canolfannau hamdden, swyddfeydd a ffermydd i'w cadw'n addas at y diben a'i gwneud yn effeithlon o ran ynni. O'r flwyddyn nesaf ymlaen, ni fydd gennym ddigon o arian i ddarparu'r gwasanaethau rydyn ni'n ei cynnig nawr. Felly, mae angen i bethau newid. Mae'r bwlch yn y gyllideb yn fawr ac mae'n mynd yn fwy. Erbyn mis Ebrill 2029, efallai bydd angen codi treth y cyngor cymaint â 60%. Nid ydym am i hyn ddigwydd. Felly, rydym yn datblygu map llwybr i newid y ffordd rydym yn gweithio. Powys gynaliadwy. Beth mae hyn yn ei olygu? Rhaid i ni newid y ffordd rydym yn darparu gwasanaethau, gweithio'n agos gyda'n partneriaid a'n cymunedau i gyflawni powys gynaliadwy ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Gallwch ddarganfod mwy yn www.powys.gov.uk/powys gynaliadwy.